live. TWF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Chini bubagrani mwktwi, awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwktwi, awo ta kwlai si thung. 2023 Bubagra Tipra Motha mote ekbar vote diben. Karon Bubagra kuno jati kuno chai na, dhormo birodho chai na. Tale ebare sorkare Bubagra vote diya joyjukto korbe. মানুষের কথা শুনলো না, তারা কিতা কয়, অপপ্রচার করে। এই মঠাইলে বাঙালি থাকতে পারতো না, এটা হুদ্দা কথা, হুদ্দা মিথ্যা কথা এটা। মানুষের বিভ্রান্তকরণ লাগে এসব ছড়াই। আমরা এতটুক হাজার হাজার বাঙালি আইতেছে, মুসলমান আইতেছে, হ্যাঁ, তারা আমরা খেদেছি নি, উল্টা একজন বাঙালি, এই, কিতা কি নমসূত্র। বর্ণজিৎ নমসূত্র। রঞ্জিত নমসূত্র। নমসূত্র, তার মায়ের রয়েছে। হ্যাঁ? তোমরা মানুষের কথা শুনো না। একদম, আমরা নিজে থাকতেই বা থাকছেও 1 মিনিট। এই ত্রিপুরা সামনে থেকে তোমরা অসুবিধা হয়েছে নি? এই যে গত 5 বছরে যে, মানে কি কমু, মানে তারা 299টা প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল আমাদেরকে, জনসাধারণকে, পূরণ করছে। এর মধ্যে সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ কোনটা? 200 দিনে রেগার কাজ দিব, পাইছেন নি? এর মধ্যে 340 টাকা রেগার মজুরি করব, পাইছেন নি? ঘরে ঘরে রোজগার, পাইছেন নি? এগুলো প্রশ্ন করবেন না আপনারা? হ্যাঁ, ঘরে ঘরে চাকরি, বছরে 50 চাকরি, পাইছেন নি? সবই তো বাউটা, সবই তো জুমলা, তাই না দাদা? তো এবার আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন শুধু ওয়াংশা এমন না, শুধু তিপ্রাসা এমন না, সবাইকে নিয়ে এসে রে এবার। To election no twi no chwng Bubagrani message no nogo twi tongo. Tai taklai phaidi chwng jotono thansa khlainai Bubagrani mario, bo twi no chwng taklai phaikhaino Bubagra. Hwnwi uansugwi no nogo so message no tangwi hwnmale nang chwng tai bai kwrwi phano wngmano chwng. Bo halo tong tabuk. Hai deba, hwnkhe to aswk kok saliya ang, aswk bisingo thangliya. Hwnkhe phaidi, election to phaio thango, phaio thango. Hwnkhe Bubagra sao, o uansano last fight ni je samani, obo actually last fight no obo. Hwnkhe norok bai borok obono bujio o meaning no. Hwnkhe kintu chini generation tongwi thanani chini matro upai Bubagra uansugwi chini bagwi bini bwsa bwtwi Tripura hani borokno banchirnani bagwi, bises khai chini borokno banchirnani bagwi tak Bubagra phaikha, chwngno banchirnani bagwi, mwthangnani bagwi. O uaisano logi songno Bubagra. Hwnkhe abono norokno bo chwng onurodh khaio, obobo taklai phaidi chwng agi jeswk khlai phano taklai waisa chwng Bubagrano jora khlai sino. O election o waisa no sao. Tamo khai, mane, obono chini koimung khai chini daitto, norok bai tini. Election wngnai bai phainai 16 tarikh o obo joto khaima maikha. Taklai hingkai Tiprasa, Tiprasa thansani bisingtwi kwrak khaiwi yak bai yak, yak bai yak bai thansa lai taklai. Paithak nailai sinai Tiprasa bai khe thansa wngmaya bo. Hwnwi Bubagrani kokno kok kwthana uansugwi taklai vote bai di. Bubagrani kokno uansugwi vote bai chwng thansa lai taklai. Omo bai khe chini thinangni bobisot ni suk khai Bubagra chini borok Tripura basi thangna nango. Tei paijak se thani bebak paijak. Abo paijak, bubo paijak, tong tong hai paijak. Boni bagwi taklai kwrak khe thansa ni bisingtwi vote lai. Bubagrani kokno uansugwi thansa khai taklai vote lai. Do, abono joto nini, do, do, do. Nini tai baki borokno sai rwbaidi. Kintu abo chini thinang se kintu Bubagra bo niji sakni bagwi ya. Kintu chini bobisotni bagwi se bo kintu chwngno baksa himwi chwngno phan rwi tongo. Kintu oboni bagwino taklai Bidhan Sabha o chwng jesa phano Tipra Mothano vote rwui, kwbang vote bai pass khai rwui, chwng chini Greater Tipraland no chini bobisotno chwng swnamwi nango. Kintu tini kuphur, kwchak hinwi chini ha tong se tongla kha khe chwng bor tongnai ba. Ei abo o kokno se chwng kilai ma tongo. Kintu abo norok ni, nini ani jotoni support bai no chwng kintu Bubagrano chwng kwplai khlaiwi chini Greater Tipraland no swnamnani bagwi chwng jotoni support nango. Abo norok no mane bomo hai ma tong. no support khainai le. Mane just kebono 100% support khaina nango taklai kintu. Karon tamo hwnkhe chini bobisot kwrwi kha, ekmatro upai chini bubagra simi se upai tong sio. Borok support khaikhe se ADC o hapnani. O bubagra, o bubagra, o bubagra no chwng tak phan rwi rohoi ya khe, bo sijong kunu khaimaya khe. Bo sak sakni bagwi ya khe, chini bagwi se, chini ha kwmana nai tongkha, oboni bagwi se bo fight khlai tongo chini bagwi. Hwnkhe chwng bono logi rimai hai je chwng sadharon borok wngwi obo ta. Amswk no norno tam san nor jotono bujijak khe diba, tokhono kok ma philaio. Hambai jotono ako taklai jotono vote rwam le. Vote rwai khe sini logi chwng. Au, belai belai khe hambai chini social media eba YouTube channel no. Chwng tini 10 Majlispur Tipra Motha pokho hoite chini bwskang 2023 ni je 16 February o chini je Tripura hasteni je chongmari, o chongmari no twinai chwng tini Binapani Gram Panchayat o chwng nogo nogo thangwi chini gona jotoni oro thangwi chwng bwskang chongmari ni bagwi chwng vote ni bagwi chwng prochar khai tongo. Chini tini ni o vote prochar o chwng nogo nogo thangmani bisingtwi chwng tabwswk jora chwng motamuti chwng 200 family moto chwng coverage khai mankha, teibo khainani tongkho, hai phano tabwswk jora chwng je 200 family coverage khaimani bisingtwi chwng pura 100% chwng nischit, chwng bepok chwng sara mankha. O jaga o chwng tam sanai chini Majlispur o chini kungthai barani bisingtwi jotono chwng thansani bisingtwi je phano candidate wngthung, chwng o jaga o chwng kwbang vote bai kwplai khaimani bisingtwi bubagrano chwng phan rwno hwnwi omsa jotono sawino ang jotono hambai janogwi ang kok oro samung bono paikha, hambai. Nukjakha tini nogo nogo habwi door to door camping khai tongo. Lukurokni response le bo bahai? Lukurokni response tabsuk jora 100 ni bisingo 99% no chwng baino tongo. Borok kunu jaga phano lama koroiya, jesa phano borok bai prolobon phunuk tong, rang ri phano rwphaijak thung, jesa phano wng thung, borok prolobon hai phano borok naiya hinwi sao, hai phano borok chwng baino tongo hinwi borok chwngno 100% asa sao. Ang kaisa swngnai, bwskang 2023 phai tongo, obo to jotono sio. Khwnaka Tipra Motha bo hoite oro hoite pokho hoite bachanai hinwi, bo bahai uansuk je 2023 o Tipra Motha no kwplai wngnai Majlispur hai area o. O jaga o chini bubagra jeno phano candidate slamthung, chwng bonono chwng kha baksa, phan baksa, thansani bisingtwi chwng bonono kwbang, kwbang vote bai chwng kwplai khai mano hinwi chwng uansugo. Tamoni bagwi hinkhe chwng tabwswk jora chini Majlispur o soita VC tongo tei duita gram panchayat tongo. Oboni bisingo chwng Madhab Bari, chini Koyachan Bari, Bishram Bari, tei Poschim Borjona. Obo o chaita village o tei ekta gaon sabha o chwng tabwswk jora chwng door to door complete khai paikha. Motamuti chwng 3000 family moto chwng tabwswk jora ba tiniswk jora chwng coverage khaikha. O coverage khaimani bisingo chwng prai 100% ni phano 99% no chwng bai chini gono debata rok chwng bai tongo hwnwi chwngno asa.